Hélas. Elle parle, oh, parle encore, ange resplendissant, car tu rayonnes dans cette nuit, au-dessus de ma tête, comme le messager ailé du ciel, comme, aux yeux bouleversés des mortels qui se rejettent en arrière pour le contempler, il devance les nuées paresseuses et vogue sur le saint désert. Ah, bah t'es pas gêné? Oh, Roméo, Roméo, pourquoi es-tu Roméo? Renie ton père et abdique ton nom, ou si tu ne le veux pas, jure de m'aimer et je ne serai plus une Capulet. J'y crois pas! Comment c'est abusé! Je te prends en mot. Appelle-moi seulement ton amour et je reçois un nouveau baptême. Désormais, je ne suis plus Roméo. Tu vas lui dire encore longtemps des belles phrases comme ça? Pardon? Tu as vu comment tu lui parles? Parce que c'est pas une honte? Lola, c'est toi? Bah oui, c'est moi. Mais qu'est-ce qui se passe? Il se passe que je voulais te faire une surprise en venant à ta pièce, là, Shakespeare. Mais bah, c'est moi qui suis surprise. Mais enfin, qu'est-ce que j'ai fait? Non, mais tu t'entends? Tu ne m'as jamais parlé comme tu lui parles à elle. Mais qu'est-ce qu'elle raconte? J'en sais rien. Bon, Lola, on se voit après la pièce, hein? Non et non. Ça ne se passera pas comme ça. Oh non, c'est pas vrai. Elle va pas monter sur scène tout de même. Ah oui? Ça dérange mademoiselle? Non, l'exclusivité des mots d'amour pour elle toute seule? Je rêve, j'hallucine complètement. Non, non, mais vous me faites quoi là? C'est cette folle, elle est carrément montée sur scène. Quand je pense que pas plus tard que cet après-midi, tu m'as dit que tu m'aimais. Bon. Et tu te souviens de comment tu me l'as dit? Bon, je crois que ça n'intéresse personne vos petites histoires, alors? Écoutez ça, mesdames et messieurs. Il a dit. Je te kiffe grave. Voilà les employés. Et alors? Et alors? Mais c'est nul à côté des mots que tu emploies pour elle. Je te kiffe grave. Ça vaut quoi à côté de ange resplendissant qui rayonne dans la nuit comme ça par les yeux des nuées? C'est devance les nuées paresseuses et vogue sur le saint désert. Excusez-nous, mesdames, messieurs. Oh, c'est pareil, c'est super beau. À côté de. Je te kiffe grave. Vous n'êtes pas d'accord avec moi? Oui. Mais enfin, c'est le théâtre. Désolé, nous allons devoir interrompre la représentation. Et alors? Moi aussi j'aimerais que tu parles comme ça dans la vraie vie. Oh, vous n'allez pas laver votre linge sale en public. De quoi est-ce même l'autre là? Comme si ça ne suffisait pas. Que mon copain me dise les plus beaux mots d'amour que j'ai jamais entendus de ma vie. Écoutez, mademoiselle, il ne faut pas tout confondre. On est en pleine représentation, là. Vous perturbez le spectacle. Et alors? Mais je m'en moque. David, tu peux nous expliquer? Bon, c'est Lola, c'est ma copine. Et alors? Ça ne lui donne pas le droit de ruiner le spectacle. Je crois qu'elle confond un peu. Franchement, David, si tu pouvais arrêter de ramer
Mais je n'ai rien fait. Bon, ça suffit. Je ne supporterai pas une seconde de plus que tu abreuves cette fille de belles phrases. Mais ce n'est pas moi, c'est Roméo. Ouais, bien sûr. Et elle, c'est Juliette. Mais oui! Mais vous vous fichez de moi. Roméo et Juliette sont des personnages imaginaires. Mais eux, ils sont bien réels. Dis donc, David, tu n'as jamais emmené ta copine au théâtre ou quoi? Écoutez, mademoiselle, cela suffit comme ça. Il faut retourner à votre place. Maintenant, David et Justine, qui sont bien vivants, jouent Roméo et Juliette. Dès maintenant, des personnages imaginaires. En leur apportant, je vous le concède, le plus de vérité possible. Vous voyez? Bah oui, il faut que leurs sentiments aient l'air vrais. Donc, c'est bien ce que je dis. Il y a tromperie. Mais non! Tout est vrai, mais tout est faux. C'est du théâtre. Ils jouent, c'est tout. Du théâtre. Mais vous nous dites que vous jouez. Mais alors, pourquoi vous n'en faites pas autant dans la vraie vie? Oh, c'est bien joli de réserver les grandes phrases et les grands sentiments à l'art. Mais ce serait tout de même mieux de les servir aux personnes réelles. Vous n'êtes pas d'accord avec moi, mesdames et messieurs? Remarquez, elle n'a pas tort. Alors vas-y, parle-lui comme parle Roméo. Ça la calmera peut-être. Franchement, Lola, si je t'avais parlé comme Shakespeare, mais tu ne m'aurais jamais cru. Et pourquoi? Mais parce que cela n'aurait pas été spontané. Il a raison, hein. Le théâtre n'est qu'un reflet de la réalité. Un reflet sublime. Essaye pour voir. Non, mais là, ce serait ridicule. Il faudrait savoir. Je disais ça comme ça. Eh bien, évite de dire ça comme ça, parce que elle est paumée. Comment ça, je suis paumée? Comment ça, je suis paumée? Comment ça, je suis paumée? Non, ce que Justine veut dire, c'est que vous avez tendance à confondre la réalité et la fiction. Mais moi, je suis bien réelle. Ah non, Justine, tu vas pas commencer à nous embrouiller toi aussi. Je le savais! Tu me trompes avec elle! C'est une honte! Mais non, enfin! Oh, permets-moi de te dire une chose! Mais tu as carrément mauvais goût, David! Tu as vu comment elle s'habille? Mais complètement ringarde! Je ne vais pas supporter ta copine encore très longtemps. Si tu ne la fais pas taire, c'est ma main qui va prendre la figure. Calmons-nous. Calmons-nous. Maintenant, mademoiselle, il va falloir être raisonnable. Le public a été patient, mais cela commence à bien faire. Il est venu assister à Roméo et Juliette de Shakespeare, pas à une vulgaire scène de ménage. Mais il n'a pas l'air de s'ennuyer du tout, le public! Regardez-les! Ils sont ravis! Ils leur sourire! Un peu crispé quand même. Hein. Bah, c'est normal, hein? Ils veulent savoir comment tout cela va se terminer! Savoir si justice sera rendue! Justice, Mais oui, enfin! Cette scène de tromperie publique va-t-elle trouver un dénouement heureux ou non? David, fais-la sortir ou je ne réponds plus de moi. Mais c'est pas possible. C'est pas possible. Je vais la tuer. Je crois que je vais la tuer. Lola,
Il est temps que tu comprennes que tout cela n'est que du théâtre. Tout est faux. Tout est faux et tout est vrai, j'ai bien compris, hein. Ou plutôt, j'ai rien compris. C'est ça. Alors, foutez le camp et revenez quand vous aurez compris. Justine, soigne ton langage, sinon le public ne croira jamais que tu es la chaste et pure Juliette. Chaste, elle passe à la casserole avec que toi quand même, la mère Juliette. Mais dans la pièce! Dans la pièce! Mais c'est tout vraiment la vraie. Ah là, tu me trompes vraiment. Mais toi qui faisais des questions que de belles paroles, moi j'étais juste un peu jalouse. Un peu. Je crois que nous n'en sortirons jamais. Mais Lola, je t'aime. Lola, je t'aime vraiment. Je vais te le dire avec les mots de Roméo. Alors tu me croiras peut-être, même si ce ne sont pas les miens. Si les mots empruntés, parce qu'ils sont beaux, ont pour toi plus de vérité que mes mots à moi. Trop banal, simple et galvaudé, et pourtant si vrai. Écoute-moi. Oh, beauté trop précieuse pour la possession, trop exquise pour la terre. Telle la colombe de neige dans une troupe de corneilles, telle apparaît cette jeune dame au milieu de ses compagnes. Mon cœur a-t-il aimé jusqu'ici? Non! Jurez-le, messieurs! Car jusqu'à ce soir, je n'avais pas vu la vraie beauté. C'est tellement beau. Viens, mon aimé, portons nos pas de cette foule en délire. Ah, mais ça, ce n'est pas dans le texte.